Ei senotte olode bekkun ekko baille. Ei senore lajana. Manje sudu moronan doranne. Hintu geni jattun gyan obo dhormoan dorai dede. Huguro pedot somile huguro punon tumi ejor. Oi ne noi? Oi, oi. Goru pedot somile goru punon tumi ejor. Mui senotte goruye po udode. Se tang sugore giri hiye. Mui bari sete dung amol guri. Ekka so ani bare tar guri no parong. Pire bange, tara jai mui pire bange. Ei senotte olode ei jormo dukkonottun okka pebatte ei sil somadhi progga brahmacharya palai. Ei mile morottun ekkine je tarattun se dukke gyanan nei, tara neng mogor odon, puo puo kamona gotton. Ei ecche je dan dedon pare debokke, sil paladon, bhabona hoda sunodon, dhormo hoda sunodon. Ecche ekkena hille ekkena gotte gotte ekmatro ei dukke gyanan obo goi de. Dukke gyanan jedinne obo, sedinne tara siloban obak. Jedinne siloban obak, somadhi poripunno, se jormo tara mukto oi jebakkoi. Ei je dukke gyanan noi pojjonto tomattun dojjo dhora poribo, sojjo gora poribo. Te aro senotte tumi je hono prokare palade, bhabona gotte je niyom age, je nahi hiyongot teinei bhabona goribo. Te jarot gele tar bhabonar ontorai oi, sadhonar ontorai oi. Te bhabona jaro bidire no jok, hiyongot teinei te bhabona gorok. Ar jattun nahi jaro bidire gele tar ogrosor, sari sodi pottan bhabona loi, ogrosor habi loi pare, trisina hoi guribar ekkan dok dega jai. Tahole senor moddhe te jarot jeinei je te dhyan gorana usit. Ar judi hiyongot theleyo te unnoti oi pare, jarot geleyo te unnoti oi pare. Tahole ei sibe, tahole Buddho dhormo rokkatte, Buddho sason rokkatte, nijor suk poron muktitte olode jarot jana usit. Karon jarot jana sibe ekko alada degree. Sibe ekko foreign-or degree hoi sibe. Ei senotte ingiri jana usit. Te dutango palele, te tumi bekkune dutango palebar ne chesta goccho. Ei sagalan mor bej thebar bhaggoi no judi Changmagunor. Ar nole bej thebari dung je dutango dilungun mui. Dutango olo patro pinnik dutango palana, ekasonik dutango palana, pinnu sarik dutango palana, kalu bacchabotik dutango palana, sabadana sar dutango palana, nesajji dutango palana, aronnik dutango palana, birikkomulik dutango palana, obbahasik dutango palana, sosan dutango bo ikke no hate, sosanik dutango, bak jugul sibor dutango, siyen bak age. Dutango palai deyo. Jattun nahi bichonor puroti bej luk tai. Bichon sari no pare. Eta bichon thik guribatte tar birikkomulo bhabona gora poribo. Je nahi gorot adamot thele ei sil somadhir ogrosor oi no pare, tattun aronnik dutango pala poribo, jaro bidire ja poribo. Jattun nahi haddor puroti, otiritto rojor puroti trishnagan thebo. Bhat khele hanar por hana, hanar por hana tripti no oi. Hurtiya bhat kheleyo il no oi, aro pet puri. Ei tarattun, ei haddor puroti luk thebo, tarattun bikke guri ha poribo. Te bikke guri, jothai labe santusti oi no paribo. Te 1 keji ole 2 keji, 2 keji ole 3 keji, tattun bikke guri ha poribo simito khaddo. Jara bikke guri ebak hono poja baredi goji loi no paribi ar. Poja goji loi pattang noi, dutango odistan golle, ar ussoro guri di pattang noi. Hono kale judi manje bhikkhu rade, hangot jeban, mora mritu hangot, te bhikkhu dutango dhari bhikkhu sramon, tahole tara dutango abatot thoinei toi sekke ussoro guri di paribe, hono osubide no obo. Hintu toi bikke gurinei peyotte jinissani ussoro guri di patte noi. Ekko hodai jai, tor sadhonar ontorai oi jabo goi. Dai ekkune dan dun ussoro gora potto noi. Dan di tui siyen pebe. Iye dega pani dali bele te iloi di. Indiya manuchunottun. Hintu pani dala no pore Buddho mote. Te tara goron de siyeni. Te bor magile olo. Te ei siyen. Te senotte hintu Lomboi Ghat, Komla Nogor sini bekkani hoi dong se hodagani. Sini sombhoboto je iye, CD reel-ot bar gocchon parapang. Ei sannye guri hoi duo. Te senotte olode ei dukko sottore upolobdhi gorana, janana, jonmo dukkon hono sigon duk noi, pire pocche dukkon sigon duk noi, buro dukkon hono ekkena duk noi, moron dukkon hono sigon sagon duk noi. Ei se karone ei milegunore, egunore no loye guri te se pare ederare egu reni sele mile morot. Te milegunottun se gel lagede, milebo janye osusi hajor, morotto janye hajor poripunno. Hono iye nei, te milebo olode ek ser, je hajor ai, morotto ek ser. Toile ek sere ek sere di ser egottor golle di ser no olo, aro dukkon bari elo. Ei se karone ei gyanani pebatte Buddho dhormo asoron. Te dutango, aro ekko olode habor sugoror puroti, tottun judi sibor, gom gom sibor porani age, siboror puroti trishna thai, tole tri sibor dutango bo, abar sibe sramone bure no oje, tri sibor dutango bo. Sibe bhikkhuye parede, tri sibor dutango. Aro ekkan, te tor judi otiritto judi hale o hale tui gum jai, gum gele, Tahole gumono loge no sinor, ekkan middu mas. E ama bag olode sigun. Gorede sibe amar bag noi. Ama bag olode paccho. Poncho niboron, kam sonno, mile morottoi suk buk guribar mon. E sibe olode ikko bag. E tare hoide kam sonno, bepar. Porospor hingse hingsi. Otta atta bona bangibar hamona guri dedi. Omongolo hamona, bepar. E kam sonno bepar. Estan middu. Estan middu olode hi? Buju? Estanotto alsi. Alsi, ei, ejo belan do itturot age. Boi no purim, helle purim ai. Mane de. Ecche diyan no gorim. Hocchu gorim ai, mane de. Tare hoide estan. Heye mimicchi, ogor monyo, estan. Estanot, belan baluttur age, ingiri guri bore ni selo. Jede setta. Paccha ole gorim ai. Sena porong somoy age. Hocchi. Estan. Gur hare. Middu gum jeyede ai. E estan middu. E sibe olode amar bag. Te ham sonno bepar. Dibe ollo estan middu. Ekkoi dibe olo. Tahole tinno gelakkoi. Estan alsiyan jot tebo, gumon jot tebo. Toile tinno, dijon ek, ekjon, tinno. Te uddotto kokrito. Uddotto ortho hi? Soncholota. E siyen olode umullo hoyonge hodagan, e dhormo teacher-e siyen mana gocchonge mui. Soncholota tui no goris. Iyot ekkan hiyong ajarana, nirban duor, nirban suk, nirban nogor, sagor gore do beder sede. Bangladeshot do ijen sonchol chitto. Sonchol chitto jiyen gore sen gojiyo je ekkan. Ekkan sen no ole akkan no gorana goi. Ortat ei siyen jekke goribo siyen sonchol. Uddotto hoide tare. Ekkan gotte gotte akka, siyen gotte gotte akka. Te belle jekke bujibo, "Atte iyen gocchonge, siyen no gottung." Ubon onusosona tare hoide kokrito. Uddotto kokrito. E jatto uddotto thebo, tatto kokrito thebo. Jatto kokrito thebo, tattun sil bongo obo, somadhi ses, somadhi poripunno no obo. Ei sibe olode bag. Aro mile bage hele norogot jai, jaro bage hele orohot oi. Pore amare Bono Bhante hoi. Mile bage hele norogot jai, jaro bage hele orohot oi. Ainjuri hoide bhante amare, angul dege dege hoide. Te bekkunore hoi siyeni. Te hoibe gelakke serbu, kokrito. Te estan iye, bijigicchi. Bijigicchi ortho, Jugo Siddhi Bhante jeni or siyeni bekkani no oi pare. Debo debi pujo golle gom oi pare. Muk lole uttom obo. Ponjo hamoguno suk buk golle gom obo. O Buddho dhormogan sondeho gorede. Tri rottonore sondeho gurinei Christian dhormo, Musolman, Issore baneye, Allah baneye, Hodai baneye, poro dhormo grohon gorede. Ei bujjo? Ei sigun paccho bag olode. Ei paccho bag je hono ekko bag judi manjo poran bolam ontorot thele, sibe ses. Nirban jei patto noi te. Jormo, jora bedi moron, tattun buk gura poribo, ei paccho bag dhore bade. Jaro bag no dhoreyo. E jaro bag dhorele sibe bul oi, tare hoide ogyan. Ei sibe, ei je, ei gumonore sari no palle, te olode birikko mule dutango, tiri sibo dutango palebo, ei ortat iya, siboro proti lub tele tiri sibor hom habor uribo. Gumonor proti no jinile birikko mulik dutango, bichon nei gurinei thebo goi. Ba, ei, nesajji dutango bo. Nesajji dutango olode, hingiri bojibe ret din no puribe de tui. He, tui songkromon guribe, tiyei thebe, boi thebe de, ar ham nei ar tor. Anjuri pitten pujjonir abuji patte noi, tare hoide nesajji dutango. Te gom gom battun toge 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 hebar mone oi tottun. Bile munikke da idu gele bile sotte don no pai, Sonamuni abo idu gele bile sotte don pai. Munikke goranot no darinei Sonamuni abo idu daracchoi di. Se mon chitto judi thele, tahole sabadana sar dutango pala poribo. Sabadana sar dutango otto bikket jeinei je ek surot ja piyong gorot bekkani dare dare jenne. Baj dedok, saj dedok, hei paronge jinis dedok, no paronge jinis, ekko suri. Sabekko boille ek sajor pele sigun eja poribo goi. Ei ne bodro guri ha poribo. Ei tare hoide sabadana sar dutango. Buccho hodagan? Eibabe gurinei dutangogun palana, te aro ahar songjom, khaddo songjom guribatte olode ek asonik patro pinik dutango palana. Karon simito khaddo sibe. Ek asonik dutango, patro pinik dutango palele, siyen do agedi hoi dong, siyen do sunyo. Ei siyeni palele halu baccha poti dutango bo yo tai. Hebo, noyo lobo ar pet boileyo, no pelebo, pet no boileyo te no lobo ar. Ei singiri olode siyen niyoman. Badi badi guri hoi dongotte tomare. Eibabe gurinei thana, siyen olode sonnasir ham, brahmacharyor ham. Te senotte, je hono porobare tumi ei habor urode sriti guribe, gumottotte sriti, agode sriti, mudode sriti, hade sriti, hadeyo. Suot pele hi suot por? Suot pele sitto, suot pangor, suot pangor sriti guribe mone mone. Bhante. Kintu hi suot por? Samba ola pagana. aam baja, aam huro siyeni ijeb no gocche, siyen ole trishna utpotti oi. Te bile iyot hor, hade hade senotte dutango palana niyom olode bhat hade, sabegot bhat ton medra ja age bekkani gulede. Guli guli ek hittitun dori hei hei nejai di. Karon indi ek pot, indi ek pottun tobe ingiri hebe, tide gullo, bojan suot. Ingiri dorine hebe, aam horbo, bojan suot. Ingiri hebe, bota hola, bojan suot. Te suot olo iyen hi helung tide gulo. Ma, bojan suot bile tide gulon honna rannye? Bile rannye de olode bile hodar hoda Anjana. Anjana. Ma, mone mone baja, o mare ma, Anjana. Sona rubo pinne, heyegano bojan dol, Anjana, ar tide gulogano dol. Tide gulogano puredi trishna, Anjanar hune hune jebar mone hoi aro. Tide gulottun hebatte, ei trishna utpotti oi. Senotte honna rannye, honna no rane jen hobor no pebatte, goda gulede. Guli gulo ek sutte hei ene jaide, tide gulo suot, amile suot, amile horop. Hono hissu hobor no pai, bana suot pele, suot pelung, mide pele, mide, sitto bo gele, no gele nei. Ei sitte olode, serang ulle sukkoi tumi no thakko. Serang ulle sukkoi thebo je dugot poribo te, serang ul suot sino. Na no sino. Serang ul suot iye thor iye, thor il badiun tin angur, thor il lamba un serang ul. Bana ei udu hobor pai di, mide tidi. E uguredi ele ei uduyo midegan hobor no pai. Ei dine pole giye hobor no pai, bana itturot. A serang ul sukkoi itte morana. Ei mui serang ul sottoi no tangle. Ayen do bana ei udu. Be sot iye di ai, sorop pat di ai. Toledi geleyo sorop nei, uguredi geleyo sorop nei. Huttun ei serang ulle sottoi no tana. Uju ije, serang ulle sottoi no tana. Bekkan olode dol nei. Te aro hi diye? Ei ettoman dol jinisso buli no jeba tumi. Ettoman dol jinisso. Ettoman dol jinisso jai buli jeba te borbad jebo. Ettoman dol jinis hi? Milebo mon dol degodonne ettoman. Toledi iyen bekkan sei no pare. Ar se dolan oye tui ettoman biyodot poribi. Morotto dolan oye ettoman, ettoman dol dego, mon dol degodon. Siyen dine duniye dol nei jinis siyeni loi ebo. No obo ar siyen dale. Ei ettoman dol loiyo no tana, hi? Serang ulle sottoi no tana. Oggen gorine.